Mnogi bi putnici rekli selo ko selo i produžili dalje prema Tomislavgradu, Splitu ili Livnu, ali mi, svjedoci životnih nepogoda i mnogih ljepota što nas vežu i obvezuju, ne možemo ostati tako ravnodušni. Bilo je loše da bismo svi ostali, ali i dovoljno lijepo da bismo se sjećali. Stoga nek nas ovaj prikaz ponovno potakne na uspomene i razmišljanje o nečemu što nas se duboko tiče, o našoj prošlosti prenesenoj tradicijom, o našoj sadašnjosti gledanoj iz udobnih fotelja obiteljskih domova u Prisojju, Primorju, Slavoniji, Zagrebu, u Njemačkoj, Švicarskoj, Americi, Australiji, našoj budućnosti i budućnosti naše djece odgajane u vjeri, čovječnosti i ljubavi za svoje Hrvatsko. Ovdje u Buškom blatu, pod sunčanom stranom planine Tušnice, na 18. kilometru prometnice Tomislavgrad-Split, skrasilo se Prisoje. Pripada općini Tomislavgrad. Da li je to Bosna ili Hercegovina, ovdje vladaju velike dvojbe. Neki kažu da su Bosanci, neki opet da su Hercegovci. Neki tu granicu pomiču po volji, a nekima je svejedno. Tako se ovdje, kako se u šali može reći, granica između Bosne i Hercegovine provlači između pojedinih prisojačkih kuća, pa ispada da je Prisoje i u Bosni i u Hercegovini. Ipak, važnije je pritom kako se čovjek sam osjeća, nego li gdje se točno nalaze regionalne granice. Zapitamo li bilo kojeg Bužanina zašto se Buško blato baš tako zvalo? Sigurno će reći da je ime dobilo po Bugi, legendarnoj pripadnici hrvatskog plemena, koja je imala 5 braće i sestru Tugu i koja je u raspodjeli zemlje između braće i sestara dobila ovo polje. Njena sestra Tuga dobila je sadašnje Duvanjsko polje i planinu iznad Buškog blata, po njoj je nazvana Tušnica. Tako nam kaže pučka predaja i to djeluje sasvim uvjerljivo i lijepo, ali znanost, koja se po svojoj prirodi voli svagdje umiješati, i ovdje ima što reći. Dakako, za razliku od jedinstvenosti ove pučke predaje, kod znanstvenika svako tvrdi svoje. Jedni kao Majer misle da ime Buškog blata potječe još od Ilira, koji su Tušnicu zvali Bulzinio, što je značilo greda ili brdo, i da je cijeli kraj po njoj dobio ime. Dok arheolog i povjesničar Josip Britvić tvrdi da je taj naziv Buškog blata dobiven od jedne druge ilirske riječi, buk, koja znači kruh, prema čemu bi taj toponim značio krušno polje. Budući da u tome znanstvenici za cijelo nisu rekli svoju posljednju riječ, mi ćemo se vratiti onome u što smo sigurni. Buško blato potapanjem je polja postalo Buško jezero, a kad je voda postupno ispirala prastare ponore loše začepljene kamešnice i počela otjecati na sve strane, pa još kad ljeti udari suša, jezero opet postane blato, a s jeseni, kad okrenu kiše, Buško je blato ponovno Buško jezero. Tako Bužani mogu za svoj kraj tijekom godine od suše do suše više puta mijenjati naziv. Još sigurnija je činjenica da se to bivše polje nalazi na približno 700 metara nadmorske visine i okruženo je, kao i većina polja u kršu, selima, brdima i planinama. S istočne strane zatvaraju ga prema Duvanjskome polju planina Kolino, pa Privala i Zamršće, obronci Tušnice, a na njima zaseoci sela Vrila, koje je riječica Ričina dijeli na dva dijela i protičući ispod Prisojačkog Novod i iznad Prisojačkog Starog mosta, u zaseoku Karlov Han ulijeva se u jezero.
S druge strane Zamršća nalazi se selo Dobrići, a ispod njega, na cesti uz jezero, Grabovica s Naklom. Dalje se uz cestu proteže Bukova gora, a iznad nje po obroncima su Korita, Zidine, Kurtovina, Mijakovo polje i Kazaginac još dalje uz cestu. Na jugu je planina Zavelim, sela Renić, Rašeljke, Liskovača, a ispod planine Kamešnice, koja pripada Dinarskome gorju, smještena su sela Podgradina i Vržerela. Sjeverno su od jezera Podhum, Bilo polje, Miši, Golinjevo i Dučić. Ono što oči vide obično se nekako i zove, a kako su se zvali dijelovi polja sada pod vodom, ostalo je samo sjećanje. Dolje negdje na dnu jezera i sada su Babina Vrila, Kuželj, Mukišnica, Landekuše, Povodi, Šuplja Stina, Naklo, Prnjage, Konopi, Ždralovci, Ispaše. Svatko je tu imao svoju livadu ili njivu. Tu se oralo, sijalo i sadilo, a najviše kosilo sjeno za stoku. Polje je bilo tako ravno da su se često teško mogle utvrditi međe između livada, pa su ih neki pomicali po volji i izazivali sukobe sa susjedima. Prisoje u širem značenju obuhvaća Vrilo, Drmiće, Čurića i Lalića staje, Potprivalu, Brljevce ili Gaj, sadašnje Novo naselje, Orošac, Guber, Staro Prisoje, Karlov Han i Dučić. To su nekad bila mala zasebna sela koja su imala svoje upravitelje glavare, a i danas se sastoje od niza zaselaka nazvanih ponajviše prema pojedinim prezimenima, odnosno imenima nekadašnjih plemena. Kad se mnogi od njih odseliše svuda po Hrvatskoj i svijetu, ostadoše samo puste ruševine. Mnogi ni ovdje nisu bili starosjedioci, o čemu nam svjedoče pučke predaje o doseljavanjima u ove krajeve u 18. i 19. stoljeću i raseljavanjima poslije Drugog svjetskog rata, a poglavito poslije Velikog buškog potopa. Prisoje je tijekom svoje povijesti naseljavano sa svih strana, pa je stoga zanimljivo iznijeti podatke o podrijetlu njegova stanovništva. Ti su podaci objavljeni u Glasniku Zemaljskog muzeja u Sarajevu 1961. godine. Banovići iz Vrila nekada su bili Drmići. Ime su dobili po nekom koga su još u tursko vrijeme zvali Ban. Beljani iz Potprivale došli su s Dobrića gdje su starosjedioci. Za Bošnjake nije utvrđeno odakle su podrijetlom. Ima ih u Hercegovini i među Hrvatima Bunjevcima. Za prezime Božičić Ljubas također nije utvrđeno podrijetlo. Čavarušići su Čavari, koji su doselili od Uvna, a ima ih i u Rami. Čosići su se prije zvali Ljubas, a spominje se u Kabliću 1741. godine. Ima ih u Ljubinju, u Hercegovini i u okolici Ljubuškov. Čurići su došli iz Korita. U Matici rođenih spominju se 1847. godine. Čurkovići su doselili iz Kazaginca 1830. godine. 1814. bilo ih je u Rujanima. Ima ih u Gornjem Biteliću, u Dalmaciji i u Sinju. Drmići se spominju 1741. u Grabovici, kamo su došli iz Poljica, a ovdje su od prije 100 godina. Ivančići kažu da su došli od Omiša. Ivande su doselile iz Vinice, a u Matici rođenih su od 1846. godine. Kapulice su iz Ciste u Dalmaciji. Krište su starosjedioci u Livanjskom polju. Krivići, koji su se prije zvali Perković, doselili su od Mijakova polja. Predaja kaže da je jedan od njih imao gutu na vratu, pa su ga zvali Krivi i tako nastadoše Krivići. Kutleše su došli negdje od Posušja. U Mokrom kod Mostarskog blata Kutle su se prije 280 godina doselili iz Imotskoga kad su ga Turci osvojili. Zvali su se Vojvodić. Kutleša ima i kod Sinja. Ljubičići su došli od Aržana prije 190 godina, a ima ih i u Glavicama kod Sinja. Pavići su od Tijarice u Dalmaciji. Perkovići iz Mijakova polja. Sabljići i Sučići su došli od Tijarice u Dalmaciji. Šarići odnekud iz Dalmacije. Za Šijiće iz Dučića ne zna se odakle potječu. Šola Sladoja podrijetlom su iz Dicma kod Sinja, a Udovičići iz Ugljana kod Sinja. Za Tirića u Vrilu ne može se utvrditi podrijetlo.
Neki govore da su najvjerovatnije došli iz Dalmacije, a ima ih i u Galinjevu i Gornjem Vakufu. Da bismo se podsjetili tko je gdje živio i kako bismo upoznali kraj, obići ćemo slikom, riječju i pjesmom po selima i zaseocima Prisvoja. Najprije ćemo posjetiti Vrilo, selo koje je poslije potopa doslovce opustjelo. Prvi put se spominje 1833. godine u sklopu kapelanije Grabovica. A tu su nekad u svojim zaseocima živjeli Banovići, Čurići, Drmići, Krište, Sabljići, Sučići i Tirići. Vrilo je dobilo ime po izvoru ponornice Ričine, riječice koja se u Duvanjskom polju zove Šujica, što ponire kod sela Kovači. Ponirući 4 km ispod Privale, toliko daleko da joj se moglo promijeniti ime, izvire Ričina, ovdje pod Gredom u Vrilu, tvoreći malo jezero. S obje se njene strane postiru vriljanski zaseoci. Lijevo na obroncima Zamršća su Krište, Tirići, Sučići, Sabljići i Banovići. Na desnoj su strani na obrancima Privale Dolac i Zelići. Između su livade Gubinjače, Prikače, Krči i Čečari. S jedne na drugu stranu Ričine prelazilo se preko Stina, što je zasigurno najstariji način prelaska preko vode koji čovjek pozna, a da se ne smoči. Kad je prije 10 godina jezero bilo puno, razina je voda bila tolika da se među zabatima kuća moglo veslati. Da se smisao za životno veselje i zabavu do prije nekoliko godina mogao održati među takvim sumornim prizorima u Sabljićima, pokazuju nam ove za gangu prije uvijek raspoložene Vriljanke, sve do smrti jedne od njih, Milice Banović, koje ćemo se uvijek sjećati po dobru i reći pokoj duši. Preminula je nekoliko mjeseci poslije ovog snimanja. A Milane, odmah ti kaže, nemoj snimi kad probu ćemo izvršiti. Morat ću te slikam selo Vrilo. Vatrom izgorila Dalmacijom. Idući od Sabljića prema Sučićima, nailazimo na jedan potočić čiji se izvor zove Bula. Legenda kaže da se tu u tursko vrijeme utušila jedna Turkinja, pa je po njoj izvor dobio ime. Ovdje su Vriljani dolazili s vučijama po vodu, a kad bi Bula presušila, išli bi u obližnje pećine u ponoru Ričine. Ovdje se nalazi nekadašnje vriljansko groblje Maletovac, u koje su se ukapala mala, još nekrštena djeca, a narod ih je zvao Rajna dica. Tu se još uvijek za blagdana Svetog Marka Apostola evanđeliste 25. travnja drži misa. Kaže crkvena predaja da je jednom, kad je Isus došao među svoje učenike, poučavao ih, oni upitali: ko će se to, Gospodine, spasiti? Ko se može spasiti?
a gospodin da je upro prstom u jednog dječaka, u jedno dijete i onda rekao, spasit će se samo oni koji budu nevini, bezazleni kao ovo malo dijete. Ajde, jedno za pasam. Nemo jedno za pasam. Evo nas preko podvornice u Krištama. Ovdje je slika ponešto vedrija, jer su kuće bile izgrađene malo poviše, pa ih voda nije zahvatila. Najveći se vodostaj primrakne malo ispod njih. Suprotno tome, u vrijeme velikih suša, ne samo da nestane jezera, nego presuši ovaj veliki izvor Ičine, najveći u kraju. Tada se duž njenog ponora ukazuje mnoštvo prostranih i nadasve tajnovitih pećina za koje su vezane mnoge priče i legende iz davnina i žive istine ovdje doživljene. I tu su ribolovci, loveći ribu, ulovili vilinče. Ribolovci, prilikom lovidbe ribe, s onim koturima, znači, širokim prečnika, metar i pol sa metar. I on je imao na neki otvor, otkuda dolazi ribe, voda ide kroz kamenje neko, kao grudina. I oni su tako stavljali one na svoje vlakove, ono se zvala tako tim predmetima sa kojim su oni služili. I jednom izvukao jedan veli tuče u srk, riba opasno iđe. Dodijela mu i držatelj srk, te je još jednog zovno da mu pomogne izvući. Kad su izvukli, bila ogromna gonova ribe i gdje se našlo neko vilinče, slično djetetu. I ono iznesu tamo, stave, kao i djete. Dok ne vila od onda iz mraka. Veli, kada nemojte ga dirat, sretni ste. Utopnik neće biti odavden do prelaza ovih sina. I nije bilo utopnika. Tu je upada su tu žene sa vrh greda do zgore, gdje bi visina bila 15 metara, koje nisu stvarno znale plivati. I nisu utopili. Spasili. A ja, dok su došli ljudi, prošlo je pola sata, za pola sata utopila bi se da je ne znam kako. A je li siglo na vodi? Siglo koji je ovako ko ja na kauču. Krsan, to znam Jozo, to ti potpisujem ja. Potpisujem, nije samo ja. Znači sigla žena na vodi nije mogla se utopiti, a nije znala plivati. A nije znala plivati. Nije znala plivati. Ja znam da nije znala plivati. To je znam, sigurno to posto. Bezljeno, dejte posto. Posle vile, pećinke. A misu slobodno je još je vjerovatnije za misu. Ja smo i mlada Dragina išli na vodu. To je iz početka. Za večeru mislim. Odemo ja i ona u pećinu. Kojeg Drage? Prana? Vranina Drage, Vidouša. Idemo mi, moj brate, dole i ja velim njojzi. Rekao, Bože moj, ljudi bi stari da bi ovdje bilo. Ljudi bi stari pričali to da je ovdje, ni mi se slušala. Rekao, Bože moj, ja smo ti ovdje sami, da će Bog sada dati pa da to da bude. Da mi čujemo, je li to istina ili nije. Ja nisam ni zadnju riječ izgovorila, zazvoni zvono u jednoj velikoj gredi. Kako zazvoni, nako se mi umirišmo, ni tamo, ni vama, znaš. Umirišmo se vuče na nami, niti govorim šta ja njoj, ni ona meni, ništa. Ma eto, iznenadilo nas nekako, gdje je to, gdje sam ja rekla, i nisam ni zadnju riječ govorila, zazvoni zvono. U jednoj velikoj gredi, ništa mi ne vidimo, a sve čujemo, samo neki ptičica lipi iza nje gredi, tamo vamo letaju. A vaš zvona se čuje sve? Zvono crkovno čuje se ko u crkvi. Tako smo ja i ona vuče na nami, ništa, mi samo se ukočile obe dve vuče na nami i stojimo. Kad poče se misa govoriti, čuje se pratra o grlu, jako, znaš.
I kako se poče pratrao gro završi, kad tanki peše iz grla uz harmoniku. Znaš, piva uz harmoniku tanka peše iz grla. Ko ti bi reka dica kao sviraju. I kako to preustavi, onda je opet pratar narastavi. I onda tako molije, ne mereš ništa ovako, razumi samo Kirije, Leson i Mariju. To smo dvije riječi razumeli. Na latinski. Više nismo mogli ništa razumjeti. I kad sam i sad dovršila, ti bi reka ona graja, ko to zna koliko od toga svita ima, sve ko u štiklicom i ko po asfaltu, cak, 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 ono. Ona graja, ti bi reka, sve iđe k nama, znaš, od onda ona raja. Mi se iznenadili, znaš, ni nam je drago. Iznenadili se i jedno se i poplašili malo. Tako smo opet mi ostali tako i onda smo nalili vodu i otišli smo psu junac, jeda, kaže za večer je mrak, a vi vas još nima. Pokojna moja svekrva i Jela pokojna, eto obe dvije sve, reko moja nane, mi slušali, mi se govori i zato vam nismo mogli doći. A kako Đerduša nije vidio? Čuće što je, kasnije to bilo. Veli Jela, o moj sinko, milicija će vas otrat, ne smijete to nikom kazivat. Tako i nana pokojna, nemoj moj sinko, otraćete milicija gunat. Kaže, ne smijete to nikom kazivati. Hajde ja i ona ušutla, nismo smili više nikom kazivati, kazat će nas. Pa će nas gona milicija na čisto miru. I tako je to prošlo, znaš, više nismo čuli nisu. Ja jedan put pokojnoj, eto, strini Jozinoj, velim, ja perim maljenice dole u jezeru. Kako perim, nako zazvoni crkovno zvono, Bože moj, slično je Grabovičkome. A ja reko, Đerduša naša nije vjerovala, ja je to njoj prije pričala, se ja čula, ajde moj sinko, to su ribe. Dobro majko, kad su ribe taman, neće ti više ni govoriti. Ona čuva ovce, po kojoj duši ovce po busu čuva. I ja ti ostavim maljinice, pa poleti uz jezero vamo gori. A majko dođi, a ona skinula maramu, pa leti, on išao da. Kad ja ni, reko, slušaj sad nad pećinom, nad jezerom. Kad čuje ona crkovno zvono, kao da je u crkvi, a ona ti, čuje zvono, moj Isuse, vala ti, slava ti, moja nevista, nisam ti vjerovala, oprosti mi, nisam ti vjerovala, ja sam mislila uvijek da su ribe. Eto, vidiš, hoćeš se vjerovati. Neće ribe zvoniti. Ja, neće ribe crkovno zvono uzeti pa zvoniti, jel tako? Ja. I tako je to zvono pol sata tute. I onda je ona otišla i ja i ona otišla smo obe dvije. Onda sad i opet kasnije sama jedan put čula. Ja se prikrstila i izašla. I to sam kazivala svećeniku kad smo baš ja i Joza išli u Makarsku. Veli on kaže, kad čuješ ti drugi put reci anđeo Gospodi. Onda poslije naroda selije ostale čatrnje, nisam više ni išla tamo. Tako nisam više ni čula. Eto, tako ti je sve to bilo. Živa ti je to istina, na svoje sam uši čula. Eto ti moj kum, tako ti je sve bilo, pa sad. Šta je, kako je molilo, ja ne znam. Samo je molilo. Ja sam to doživjela i to vam pričam. Kao da sad sve vas čujem šta vi pričate, tako sve to čula. A vidjela nisam. Eto, vidjela nisam, a čula jesam. I ja bi vam isto pokazala u kojoj je to grede, ako se već od vode vidi. Prelazeći preko grede silazimo u Dolac. Priča se da je ovdje oduvijek bila najbolja zemlja. Sad ti možeš razvojiti bio ječin, pšenica, kukuruz, onda kumpir, onda tikva, ripa. Tu je se sve radila, Milane. To nisi mogao naći nego mrgin. I šta je čije? A ovdje je pšenica, ovo je duvac. Ova se nije bojala bačke, ova zemlja, moj Milane. Kukuruza, krumpira, tikve, ječima, nađi narod, pitaj Boga koliko. Tu je od 1952. do 1958. bila 4-godišnja osnovna škola. U njoj je predavao učitelj Valentin Milas, poznat kao Vale.
Ovo je ta kuća bila gdje je bila škola. I sad izađeš na odmor i pola sata imaš se pravo izgrati na odmoru, razumiješ sve, onda što savijemo oni žute i uveljamo koncom i onda igrali se topa grada, znaš, to. Okružiš, razumiješ, kamenjom, što god može više, znaš. I sada, odabireš sebi ekipu, ona sebi, ti sebi. Premda ili bilo žensko ili muško, znaš. I onda izvana gađaš, ako pogodiš, bižiš, onda one uzmu loptu pa za tobom. Zelići su dobili ime po nekom Zeli, koji se ovdje nastanio prije 100 godina, a prezivao se Drmić. U Vrilu danas nema mnogo djece. Potreba za osnovnom školom, kako smo već rekli, ovdje je prestala još godine 1958. Od tada djeca pješače ili se voze biciklom do škole u novom naselju, udaljene oko 2,5 kilometra. Kad nisu u školi, pronalaze različite načine zabave i oni će vjerojatno po logici ovoga vremena i mjesta uskoro otići na više i visoke škole i tko zna hoće li se i kada vratiti. A starci se i dalje sjećaju. A se dolazi u Pječ? Nisam. Gdje smo mi goveda čuvali. Da. Onda jedna vjelinča bus. Da. Ko Namišać, ko Vranjka. Onda, a bilo pokojni Ivan Gutića, pokojni Ilija Redića, bilo ne muškadije. A ja rekao, vidi jedne male ovdje. A ono, kaže, di? Ja dođe gdje je bila, nema, utekla. Utekla? Utekla, ne da. A vidjeli ste je svi? Nije se dala muškadi vidjeti, samo ja je vidim. Aha. Kako je izgledala? Kako je bila obučena? Žute kose, naš kovrljane, samo dol noge čurnula, nisam mogao vidjeti noge. Da. Ja. Žute kose? Žute kose, naš kovrljana. A kako je bila obučena? Ove aljine, ovako, modra. Da. Do kolina. Ja. Pa čurnula u lisku. Ja. Vino, djeta, ne mišajući. Je li lijepo dijete? Užasno je lijepo. A ja rekao, vidi jedne male od u busu. Da. A ja sam čuo da se posebno treba ponašati prema vilama. Ako se slučajno sretne. Ja. Onda kasnije nisam ni vidio. Otišla kući. Šta su stari pričali, kako se treba ponašati? Ja znam, kad sretnete vilu ovako. Zapritite, ne smiješ kazivati da si je vidio, kaže. Iznad Vrila, na obroncima Gologlavo i Zamršće, imale su Vriljani svoje staje. One su nastale iz potrebe da se na tim obroncima što dulje boravi s blagom, jer su bili bolji uvjeti za ispašu. Tako su Vriljani od staja napravili nove zaseoke.
Danas na Drmića stajama još uvijek žive drmići, jer su prometno bolje povezani s Prisvojem nego Čurića staje koje su poslije 1974. opustjele. Daj ti meni reci čisti. Napo... Slave. Ako ho ja ne isti nekom... Na Lalića stajama još se i danas može naći jedno seosko gospodarstvo. Tu su prije potapanja polja živjeli Drmić Banovići i Sučići, a danas živi samo jedna porodica Sučića, odolijevajući neprilikama izoliranosti i lošoj prometnoj povezanosti. Potprivala se prvi put spominje godine 1844. u popisu župe Grabovica. Tada je zajedno s Brljevcima imala 10 porodica sa 58 stanovnika. Danas joj pripadaju zaseoci Kečići, Jokići i prema Brljevcima Zvikići, a u njima žive Beljani, Čurići, Sučići i Pavići. Zanimljivost je toga mjesta Privala, jedna od obronaka Tušnice. Svojom dužinom i visinom dijeli Duvanjsko polje od Buškog blata, pa je u povijesti ovog kraja imala značajnu prometnu i obrambenu ulogu. Ovdje se, kao i po mnogim višim kotama oko Buškog blata, još i danas naziru ostaci ilirskih i dalmatskih gradina, a najpoznatija je u ovom dijelu ona na kojoj se sada nalazi crkva Svetog Ilije, gdje se i danas za njegov blagdan drži misa. Kad je rimska vojska ovdje početkom naše ere pokorila Delmate,
koji su bili jedno od ilirskih plemena i isključivo stočari i ovčari, Rimljani su na još višim točkama privale, sudeći po nazivima Veliki i Mali Gradac, izgradili svoje utvrde. Tu su oni imali i svoju cestu, najuočljiviju ovdje na privali, u obliku dvaju paralelnih tragova u kamenu. Ona je spajala Salonu sa Delminijumom preko Trilja, Renjića, Bukove gore, Nakla i Prisoja, a tu negdje na privali bila je jedna od posljednjih stanica prije Delminijuma zvana in Monte Bulcinio. Ta je cesta poznata u narodnoj predaji kao Gospin put, a predaja potječe iz turskog doba. Tada je legendarni uskok Stojan Janković sa svojom vojskom upao godine 1687. u Ramu, odakle izvao ramske fratre i brojni narod, oslobodivši ga turskog terora. Na putu do Sinja sa sobom su nosili i sliku čudotvorne sinjske gospe, a prelazeći vjerojatno ovom cestom preko privale, ušli su i u prisojačku legendu. Od usta do usta čulo se i velika gospa da se ukazala Turcinu u Lombaru, bio čovjek bet, a dobar i skroman. I onda sirotinju pazio i dava, onda sva godina zla rodi i vidi da ta narod traje u kara naša, znaš, Hrvatska. Mladna, on reče, nek dođe, da ću ja. Uspio uvijek oni veliki Arad, piću što je kolonio. I govori, nemojte vraćati, nemojte ne misliti sinu kazivati. I uvijek žita u Lombaru, nikad nesta. A nevesta mu pogreda bila za sinom, ona jednog puta dođe u Lombar nesti, nađe gospu u Lombaru. Znači, gospa sini kao žena u Lombaru. Ona reče, nosi vlašku gospu, odmrlo u kući, ostane mogu, ne treba ona u našem Lombaru, stari je smiraka, nije moga smiriti. I ona njega potuži kaj mekanu, to je nije onaj stariji stareš. I on jednim staće odjeda svog, potuži se jednom Dalmatincu. A taj Dalmatinac odleti u Sinj i kaže, ajmo ukrasti gospu iz Lomara, Turcem izrame, i staće način će 6 volova, ovo te i kolana, drvena, znaš, su bile velike, nisu ni okovane. I ko su god oni išli, zna se, kroz kamen gori, sa onim kolima, ko su široka kola toliko bila, kroz kamen je to bilo isto kao da je kroz blato išli. Meko. I dođu gori, ukradu u gospu i gonili je, dotraju je u Sinj. U doba Rimljana uz taj se put razvijalo jedno veće mjesto koje narod zove Sirkov grad, a kasnije u srednjem vijeku uz njega se stvaraju nekropole sa stećcima mašotima, u Naklu, na Lazama i podvornicama, u Krištama, u Prisoju i 2 nekropole ovdje u Potprivali. Da je ta rimska trasa bila doista pogodna za prometnu povezanost, svjedoči jedan pokušaj probijanja željezničkog tunela kroz Privalu u vrijeme vladavine Austro-Ugarske. Priča se kako je taj tunel bio za Franju Josipa toliko značajan da je on bio spreman platiti kilogram zlata za kilogram izvađenog kamena. 12 je prilike 12 koraka mu je. Dugačak. Dugačak, da. Tamo se vidi gdje su štampovi bili za počima. Poslije ove povijesne šetnje Privalom nastavljamo obilaskom Brljevaca ili Gaja. Obuhvaća zaseoke Balići, Valjčovi, Ševići, Tapčinovići, Brčići, Ježovići, Cotići, Keračići, Dulutovi, Kožarevići, a možemo im pribrojiti i Crljenice sa Mušanom, Markanom i Vazlom,
jer su neki od njih imali mlinice ovdje na potoku Brljevac. Od prezimena tu su Babići, Bošnjaci, Ćosići, Ćurići, Drmići, Krište, Krivići, Ljubičići, Perkovići, Šole, Udovičići i Sučići. Posjedovanje mnogih izvora, od kojih su za cijelo područje najvažniji Karanovac, Dobrijevac i Zmijevac, na brdima iznad sela prema Tušnici, Brljevci su uz mnoštvo potoka i raznolikog raslinja jedno od najslikovitijih mjesta. Znakovita voda što je do sada Vriljani dolazili svi. Znaš, kako se zove? Naša Kliškinja. Izvor, ovo je moj rezervar. Ja sam tu salio. Evo, za stomatni tir, ona i giva trava, ne treba perisanje, ne treba dodavanje krvi, samo dobra rana, to ti je taj lučac. Viš kako je nariskan mali list, ko urasta. Samo sad je to već ovce odale perišine toga jednog što ima, onda je one su to popasle, pa diko je ostalo, znaš. Ipak se može znati. Ali lijep ima fin, a premisti, viš kako to fino mirisi. Samo ako ga nije šuša popila njegovu udicama. Sad nije, viš ovo je sve ovo, vidite. Ne trgaj mi, niti mi čupaj žila, ja od mrtva učinit ću žila, ovako se to ubere. Ali tamo gdje ima, znaš, ima puno ovo je od travnjača, od crnog prista. Ne vidiš kako je ta trava, možete malo poni. I ona fino miriše. Ovo je ista maslina dalmatinska. Ozgare vidiš kao i maslina i ozdale. Ona ima lipe bili cvitić kad se ona cvita. Koliko je ovo šuša, okrenula ima 2 mjeseca i onda je ona nije narezla onika koliko je trebalo. Većinom se bere između gospodina, a ja kad berem, ja uberem uz krave, znaš, kad vidim da je ona istištala, kad je u svoje snazi. Ovo je od travnjača i ona kad se ujde zmija isto ima navranu baletkicu svog simena na rijesta, oblika velika, samo je ovdje zemlja tanka pa zato se zašuši, znaš, tu je bolje zemlje i dublje zemlje. Što se radi sa travnjačom? A ovo se istiska nasitno i ono, znaš, pokaže se crn prist, gdje će ona biti. Mene je bilo 3. Evo vidiš Milane, ovo ti je ta trava iljedica, šta je fina? Iljedica? Ja, iljedanka, to ti je ono. Viš kako je lijepo, to je kojta, ja ne znam šta je. To se gore po Bosni traži, kupuje i Mostaru kod travara. Šta valja i ta trava, jel? Valja, samo ja ne znam, neću se valiti, ja. Iljedica ima, iljedarka. To dole u nas nema. Tu su na potoku Brljevcu još od davnine nicale mnoge mlinice. Čije su ovo vodenice gore? Ovo to je Lučarova, pokojnog Lučara Dragi, a ono je gore Tunkina. Dva mlina bili su Karanovi pa su prodali Prisajani, znaš, prodali su Crljence pokojnom i njegovu ćaći po Klisarovu. Onda je Lučarov, on je bio Vriljaski, to su 3. Onda je vamo gori Stoponjčin i Stipana Kristije, to su 4. Onda je Markanov, Škina Markana, to je 5. Onda je Mile Skakićin, on je bio Savića i Šarića, to je 6. Onda je Blaškanov, Blaža Drmića pokojnog, to je bilo Četrnikovića, to je 7. Onda je Šuljin i on je Kožarov, to je 8. Onda je Bikanov, njega nisam brojila, to je 9. Onda je Mamića, da li ga da obrađiva iz Vikići, to je 10. Onda je Božin, to je 11, bio je Privaljanski. Onda je Jandešin isto bio Privaljanski 12. Onda
Djenica zvani Krivić, to je 13. Onda Valjčevo Pjerković bio pratarski iz Dona, to je 14. Onda Krivića drugi zabačen, to je 15. Onda Balića bio Ljubičica, to je 16. Onda Pavlov zajednica Pavlovi, to je 17. Onda Gutin 18. Onda bio je ovizi Stojana i Ježava 19. Tučkin 20. Lovrća 21, Keraća 22. Samo su bile zabačena, ima 3-4 što nisu radili kad sam i ja došla, znaš. Ono, izomri i sruši se i nema ko to da obrađiva. Tako ostalo, samo se znaju temelji i zna se čiji su bili. Tako ti je to. To je sve mlio narod od Vinice, Doroška polja i do Mešeljića, doli Subašića što je na granici Dalmacije, Prisika, Džaje. Sve je to donosilo ovdje mlite, pšenicu, ječin, kukuruz, raž, proso. Mlilo se to, narod čim se bez sledi sakrima se ravna sa prosom. I kukuruzom onda bi kuvao se kruž šenčan i prosan, ono bilo za vrijeme Jugoslavije, pa bio je fin. Znaš, samo je prosto sjajno, ono se, znaš, i proletjeni njegove opnice kroz kruh, pa malo je bilo kodizalo kroz usta kad bio kroz grlo. Ali slatko bilo, proseno. Nije bi se samo ilo sa šenicem i brašno pomišaj. A ono rodi, i torbicu ljudi posiju, rodi 4 metra. Onda reče se kad se cura prosi, mama kaže ispod šale, prosto rodi ljudi, kupe. Posiju torbicu nađu 4 metra, to i 2 riči curi napute i momko i prose se i bude prošnja. I udaju se i ožene se, taj upotrebljava se prosansko sime u prošnju momaka i cura. Tako su dosadašnje te bile riči i sve. Gdje je bilo mlinova, tu je uvijek bilo i ljudi sa svih strana. Dolazili su ne samo samljeti žito, nego se okrijepiti i družiti u tada najpoznatijoj mehani u Buškom polju. To je bila mehana, han ili birtija nekog špice krajine na njivi Ikinu Dolcu u Kožarevićima. Snimljena je oko 1850. godine. Tu su se sastajali i pošteni i lopovi, valjanice i šverceri, žandari i lugari. I momci su ovamo navraćali na rakiju kod špice. U kući uz mehanu bilo je i prenoćište, a podrum je služio za smještaj konja. Danas od toga hana nema ni traga. Ima dole nešto govore, javili se.
Na padini iznad novog naselja oko crkve na Maljavinama nalaze se Orošac i Guber, a prezimena njihovih stanovnika su Bošnjak, Boščić, Čavarušić, Čurić Vidović, Ivanda, Krišto i Sučić. Crkva posvećena uznesenju Blažene djevice Marije na nebo i župni dvor na Maljavinama građeni su od 1922. godine, kad je Prisvoje i postalo župa. Do tada je bilo u sastavu župe Grabovica. Groblje postoji još od godine 1700. Nakon potapanja polja 1974. godine i raseljavanja stanovništva, svake godine na Veliku Gospu ovdje vlada već tradicionalan običaj okupljanja brojnog raseljenog stanovništva iz Hrvatske i inozemstva. Dolaze posjetiti svoje bližnje, vidjeti staro društvo i opustiti se. Početak slavlja uvijek počinje velikom misom na groblju ovdje na Maljavinama, a nastavlja se šetnjom po Novom mostu. Kad su Buško blato i cijeli ovaj kraj zadesile nesreće velike, zadesile su kad je kleti dušman pošto poto htio zatrti ime i narodno biće ovoga našeg življa, Buškog blata i okolice. Pa kad nije milom, onda pokušao i silom potopiti i rastjerati sve da bude pustoš, ali se prevarili. Oni čija je zagovornica i zaštitnica nebeska majka naša Marija i oni koji se računaju u vodstvo Božje kroz samu povijest pojedinca, čovječanstva i naroda.
Kaže, ode. Novo naselje nastajalo je od 1972. i prostire se ispod Orošca, od izvora Klenak do Jožina. Njegovu ubrzanu izgradnju, kao i mnoge druge, prouzročilo je zatvaranje polja. Od 1969. do 1987. narod se masovno iseljava. Nedostatak zemlje neke je tjerao u Slavoniju, Vojvodinu i drugdje, a nedostatak novca većinu je primorao na rad u inozemstvu. Oni koji su ostali morali su se negdje smjestiti i organizirati novi život. Tako danas u novom naselju žive Beljani, Bošnjaci, Ćurkovići, Drmići, Ivande, Kapulice, Krivići, Milasi, Sabljići, Sučići, Šarići, Škoje i Šole. Uz novu osnovnu školu nicale su ubrzo obiteljske kuće i stambene zgrade za učitelje s trgovinama, uredom mjesne zajednice, ambulantom, poštom, matičnim uredom i gostionicama. Odlaskom u inozemstvo na privremeni rad, prisvojani su uskoro bili u mogućnosti podizati velike obiteljske kuće, voziti luksuzne automobile, 1972. provesti vodovodnu mrežu s Karanovca, a 1986. i sa Dobrijevca. 1978. provesti kompletnu mrežu dvofazne i trofazne struje, 1981. uvesti telefone, 1984. i 1985. napraviti župni stal na Maljevinama i praviti seoske puteve. Karlov Han, nekadašnje središte Prisoja, dobio ime po nekom Karlu Janjiću, putujućem trgovcu iz Grabovice, koji je noseći korpu prodavao odjeću, nakit i slične sitnice. Tako je upoznavao i mnogi utjecajne ljude. Ovdje, u Stari most, na raskrižju putova prema Tomislavgradu, Splitu i Livnu, mudro odluči uz pomoć glavara kupiti zemljište i oko 1910. godine napraviti prvu gostionicu ili han. Poslije njega slično učiniše i Šarići, koji su ovdje kod mosta imali svoje njive i na njima oko 1914. godine sagradiše kuće, a oko 1963. i gostionicu. Tako se ovdje na raskrižju važnih prometnica stvorio mali prisojački centar. Poslije Karlove smrti, njegovi sinovi oko 1929. godine prodaše imanje Ćurkovićima iz Kazaginca.
Poslije Drugog svjetskog rata gradi se dom s mjesnim uredom. Od 1948. u njemu je i pošta, a 1958. i ambulanta. Oko 1946. nastaje i zemljoradnička udruga. 1958. gradi se i osnovna škola, a uskoro, kad su ljudi sve češće odlazili na rad u Njemačku, grade se i mnoge druge obiteljske kuće, piljare i kavane. Nedugo s početkom sve snažnijeg razvitka Karlova Hana, odluka o zatvaranju polja uništila je mnoge tek stvorene planove o blagostanju. Stari most, vječni simbol Karlova Hana, oduvijek je odolijevao valovima nabujele ričine, ali se i danas u mnogim lošim uvjetima još uvijek čvrsto drži. Građen je, kako se priča, za vrijeme Austro-Ugarske. Na početku Drugog svjetskog rata bio je razrušen, a krajem rata ponovno napravljen. Po njemu se, kao i danas po Novom mostu, za dernek šetalo mnoštvo ljudi. Išli su od staroga Karlova Hana do Marića kuće. Ljudi bi se veselili, pjevali gange, plesali ukolu, momci i cure bi se zamirali i dogovarali za silo, momci bi bacali kamena s ramena, utrkivali se, ali bi se često i potukli. Današnji derneci održavaju se na malo višoj nadmorskoj visini. Šeće se po novom, 20 metara visokom mostu, izgrađenom 1974. godine. Nema više onih društvenih igara, a i gange su gotovo utihnule. Ipak, još se može naći po neko društvo spremno zapjevati, ali tek kad nastupi večer. Idući cestom od Karlova Hana, preko mosta dolazimo zasigurno u najstariji dio ovog kraja, po kojem je i župa dobila ime. To je Staro Prisoje.
Spominje se prvi puta 1723. godine. Obuhvaća sve zaseoke do Dučića, Krištiće, Kapulice, Šariće, Ćuriće, Ivančiće, Brdakoviće i Karovine, a takva su i prezimena njihovih žitelja. Ćosić, Ivančić, Kapulica, Krišto, Krivić, Kutleša, Ljubičić, Perković, Šarić i Šola. Prisujačka povijest seže dalje nego li njegovo ime. Naselje koje je u doba Rimljana bilo na ovom mjestu poznato je u narodu kao Sirkov grad. Đuro Basler u svojoj knjizi Arhitektura kasnoantičkog doba u Bosni i Hercegovini zabilježio je kako narod hoće da je to bio najveći grad u Bosni, pa i veći od samog Rima. Da je taj grad doista bio velik, svjedoči nam jedan vrlo značajan arheološki nalaz. Tako, na lokalitetu zvanom Crkvina, u vrtu babe Milice Ćurić, pola metra ispod kupisa i mrkve, nalaze se ostaci rimske kasnoantičke bazilike davnoga 5. i 6. stoljeća. Bila je duga 21,5 metar, a široka 15,5 metara. Među njenim ruševinama u krstionici je nađen natpis koji spominje Civitas Delminium. Kako se do danas nije uspjelo otkriti gdje se točno nalazio ilirski i rimski Delminij, postoje razmišljanja nekih znanstvenika da bi njegovi ostaci mogli biti ovdje, u Prisoju, te da bi shodno tome drevni Sirkov grad mogao biti zapravo rimski Delminij. To bi dakako otvaralo mnoštvo novih pitanja o Duvanjskom polju, o samom kralju Tomislavu i mnoga druga. Nažalost, ta pitanja u ovom trenutku moramo ostaviti po strani zbog nedostatka arheoloških nalaza i znanstvenih otkrića. Ipak, lijepo je čuti babu Milicu koja nam prenosi dio spomenutih razmišljanja arheologa i povjesničara Josipa Britvića. I onda je ovdje pokojni Britvić, on je pričao da mu je se 17 država potpisalo da je se kralj Tomislav ovdje krunio. I ovo se zove Delminija. Da je se ovdje krunio. I onda gore je bio isto neki kralj, gori na Karavinom. Sve on pričao, ja sam to zaboravila ovdje, baš on i pokojni Ilica. I on je o Svetom Vinanciji, onda ovi što je otkapavao, on nije znao za Svetog Vinanciju. Onda je Britvić on, sve Ilici veli, kaže. Ali Bog i on meni pomaže, kaže. On uvijek, svake godine po 2 puta on dođe tu, moli i onda ovdje odnesi vode, ako ne bilo ovdje, onda u mene u kući budi. I on nesi. Rekli ste da je tu negdje grob Svetog Vinancija. Da, evo ovdje. I onda su doznali Rimljani i oni su njegove kosti sve otrli u Rim. Kako su Rimljani doznali? Nisu prije znali da je tu pokopan Sveti Vinancije? Rimljani nisu prije znali da je tu pokopan Sveti Vinancije. Pa kad su oni to gonili, to blago i sve, onda su oni posle za njegove kosti. I tako je Britvić s nami sve pričao kako. I isto jedno što je na Livajski kraj, njezin je sin imao kotumar na čelu. I onda ona je doznala za Svetog Vinancije grob i ona je došla i sa svojim sinom oblizla i to mu je odmah spala. Sve se kaže. A baba šta kaže ova žena tu da je se ovo prije zvao Sirkov grad? Pa je, Sirkov grad. Ja, Sirkov grad. I onda ako da mi... Gdje je bio taj Sirkov grad? Tu se isto, pa gdje je sad ovo? Ovo sad. To je veliki bio grad, prvi u Rimu što je bio i ovdje.
Sirkov vrat. I onda je isto meni taj pričao što je, kad je on bio tamo u Slavoniji, korpu nosio. I onda ako on veli, sinko kaže, ja kad sam nosio korpu, nosio, i onda mene jedan čiput pita... Ko je to čiput? Čiput, znaš čipute, što su, kad je Isusa, ta vjera. Da, to su ko židovi. Židovi, čiputi, židovi, čiputi, ja. No sad mi stari rekni čiputa, a sad te židovi. Da. I onda on mene pita, kaže, otklen se ti? I ja velim njemu, kaže, iz daleka, od Uvna. Kaže, pa jesi li ti, poznaš li Prisoje? Kaže, ja sam iz Prisoje. A kaže, poznaš li Vulića Greblja? On rekne, kaže, kako ne poznam, ja i te čuvam po njemu. Kaže moj sinko, da je kopat od Vulića Greblja pa na Sirkov vrat. A Sirkovine se ovo zovu. Pa da na Sirkovine. A gdje je Vulića Greblje? Tu je gore. Tu je gore Vulića Greblje. Ja. Kaže pa da je naći onu vrijednost. Kaže, čitavo Buško blato to bi vrijedilo. Samo da je ga naći. Dučić je na putu prema Livnu i posljednje je mjesto prisvojačkog kraja. Kako kaže jedna guslarska pjesma, ovdje je poslije krunjenja nekog hrvatskog kralja bio namješten stanoviti Duka, pa je po njemu Dučić dobio ime. Duka je živio u kamenoj kuli, ovdje nazvanoj Dukina kula. Ne zna se kako se taj Duka prezivao, no danas tu žive Šola i Kutleše. Samo ja koliko se sjećao i naši stari ljudi pričaju da je to najstarija kula, razumiješ? Da. Onda... A čija je to kula bila? To je bilo... To se ne zna čak. Neki pričaju da su to za vrijeme Grčke bili, pa neki pričaju da su to Turci radili, ali samo znam da je Bek... To pričaju ljudi da pamte, još su neki koji je Bek tu stanovao. Da. U ovoj kući. Onda kako je moj stric neku pjesu pjevao, pa da je to navodno neki Duk pravi, šta ja ne znam,
ko je bio taj Duka? Da neki hrvatski knjiž, šta li je bio. Ja ne znam tu dalje šta. Koliko se ja čuo, to je moj pokojni stric najbolje poznavao tu povijest te kule. A ko je bio vaš stric? Boško Šolja. Onda, koliko sam čuo da je bila ona još viša, znaš. I onda da se je posle 1-2 metra, šta je da umislim, šta je imala ona više još, pa se je srušili, onda su posle stavljali taj krov. Valjda su to Turci i kako onda stavilo, tako i da danas stoji. Dok je ona podijeljena, sada ima do 2, jedan ima Šola, jedan Kutleša, što se je podijelili popala, šta je to je bilo neko materinstvo od našeg pokojnoga Pilčića. I tako oni su, kako je on umro, to je se zapustale, vidite sada se ona postepeno rušava. Ja mislim da nema, ne postoji nikakva šansa da će ona dalje se obnavljati, tako. Jednostavno, obrušavaju se i nove kamo neće. To bi je tijajmo sve o njoj. Ovdje su sada momentalno Šola i Kutleša samo. A Kutleše su većina je tu ostala, mislim, ima i njih tamo u Americi, Kanadi isto dosta, mnogi broj, skoro koliki je Šola. A dok su neki napustali skroz ognjište pa su otišli kako polje ispaticalo, neki su otišli u Đakovo, neki su otišli u Bjelovar, a većina je tu ostala. Ostalo se tu većinom stariji ljudi, ima tu mora biti svega jedno 2-3 čovjeka koji su već tu zasnovali familiju i tu navodno će ostati, razumiješ, sad ne znam šta će biti posle, razumiješ. A od nas Šola, evo tu se sve razišlo, razumiješ, ostali smo i nas tu dvojica, trojica i pa vidjet ćemo kako će biti naprijed. Obilazeći prisvojačka sela i zaseoke, djelomično smo upoznali njegovu prošlost i sadašnjost. Nužno je zapitati se kakve mogućnosti ima ovaj kraj u budućnosti. Suvremeni životni tijekovi ne prisiljavaju čovjeka da kao nekad mora obrađivati veće površine zemlje i baviti se stočarstvom kako bi opstojao. Po onome što smo do sada vidjeli i unatoč svemu što se ovdje dogodilo, Prisoje zacijelo ima dobru budućnost. U materijalnom smislu, jednu od ključnih uloga imat će značajan priljev gast-arbajterskog kapitala. Najveća prepreka u usmjeravanju gospodarstva čini se da je još uvijek ona prisutna neizvjesnost koja se ponavlja iz godine u godinu. Hoće li jezero ostati jezero ili će jednom presušiti? To bi omogućilo svim Bužanima da, primjenjujući suvremene metode zemljoradnje, bolje nego ikad iskoriste ovaj agrarni potencijal. Ali što je tu je? Umjesto polja, tu je jezero. Pa bi se moglo očekivati da će se ovdje uskoro stvoriti novi oblici privređivanja. Imaš 500 kila. Vidio se ja iz tuga je 300, sad ne znam poslije. Ne znam, nisam. Vidio se ja kod njega kad
Mogućnosti turizma i rekreacije sve su vidljivije, ali postoje neke smetnje. Kao jedan od zametaka, a ujedno znakovitost nadolazećeg vremena, može nas uvjeriti ovaj mali kafić, napravljen na splavi. S ovim optimističnim pogledom u budućnost završavamo prvi dio naše šetnje. U drugom ćemo se dijelu zaustaviti na sjećanjima i uspomenama starijih prisvojana, tragajući za našim tradicijskim vrijednostima i našom baštinom.